Komandante Tránzitu Munisípiu Dili, Inspetór Domingos Sarmento hateten, asidente tráfegu ne'ebé akontese iha Kuluhun, ne'ebé rezulta Reinato Vieira de Araújo mate, la'ós kompeténsia parte PCIC nian atu lori kazu ne'e ba Ministériu Públiku. Tuir Inspetór Domingos, PCIC tenke koordena uluk ho Seksaun Tránzitu Munisípiu Dili atu tun ba iha terrenu, hodi halo prosesu investigasaun, tanba kazu sira liga ho asidente tráfegu, la'ós kompeténsia PCIC nian. Ha'u hanoin katak ida-ne'e la'ós kompeténsia, pertense tráfiku asidente ne'e, ne'e la'ós kompeténsia PCIC nian, ha'u hanoin sira atu kontaktu ou koordena ho ami, ou pelumenus atu entrega suspeitu ne'e mai ami para ita atu kompleta prosesu ne'e. Maibé ami hein, hein, hein to'o até à data nein kontaktu ami kona-ba suspeitu ninia paradeiru. Entaun ami rona de'it informasaun liuhusi anin mak ami foin rona dehan katak suspeitu ne'e xoke liu tiha, liu oras 7 ka 8 ne'e hanesan ne'e. Depois de oras 7, 8 hanesan ne'e, nia bá aprezenta PCIC. Mas to'o mai até à data la iha koordenasaun i komesa horisehik foin ami rona, ami bá konsulta fali iha Ministériu Públiku kona-ba kazu refere. I ami konsulta ba Ministériu Públiku, Ministériu Públiku dehan katak, hato'o katak kazu asidente Kuluhun, PCIC maka halo ona partisipasaun ba iha Ministériu Públiku. I halo mós ami parte hanesan tránzitu admira. Admira tanba saida? Tuir be kompeténsia ne'ebé maka PCIC iha, iha lei PCIC nian, iha artigu 6, iha alínea A to'o Z ne'e, ne'e ami la haree tan katak hakerek iha ne'ebá kompeténsia PCIC ne'e, hakerek mós iha ne'ebá katak dehan katak PCIC mós iha kompeténsia hodi haree ba kazu asidente sira. Entaun tuir loloos kazu asidente ne'e, ne'e bainhira autoridade ou liuliu hanesan tránzitu tan baibain membru sira bá, ne'e bá ho ninian be maneira de atendimentu ne'e. Maneira atendimentu to'o iha fatin akontesimentu saida mak ita halo, ikus liu saida mak ita sei halo. Para ne'e hanesan autu sira tama ba autu para ita lori bá aprezenta ba Ministériu Públiku. Mas agora, PCIC la hatene baze ho saida mak sira lori kazu ne'e ba Ministériu Públiku. Ne'e ita la hatene. Hanesan baibain ami-nian karik dehan hanesan ohin ha'u. Tránzitu ninia kompeténsia mak ne'e. To'o iha fatin asidente, ami sei foti, asegura fatin asidente, i ami sei halo dada fita, i dada sukat mós estrada sira-ne'e, ou sukat mós fatin asidente ne'e. Lori ami-nia metru ba, para sukat. I nune'e mós to'o ikus, ami sei halo mós eskecha ba asidente ne'e. Depois mak ami buka vítima mak sé, suspeitu mak sé, i kompleta ita lori prosesu ne'e ba Ministériu Públiku. Hatán ba kestaun ne'e, portavós PCIC, Octávio da Costa Araújo hateten, PCIC halo atendimentu ba kazu asidente tráfegu Kuluhun, ne'ebé envolve suspeitu LPA, tanba orientasaun Ministériu Públiku. Ida-ne'e orientasaun prokuradór ninian. I akontesimentu ida-ne'e, i akontesimentu ida-ne'e halakon ema nia vida. Homicídio por negligente. Ou, aliás, halakon ema ida nia vida por falta de cuidado. Ok? Ida-ne'e kompeténsia PCIC nian atu halo prosesu. I PCIC prosesu por orientasaun prokuradór ninian. Vítima Renato Vieira hetan asidente iha loron 23 fulan ne'e, mais ou menus tuku 5 madrugada, wainhira hala'o hela ezersísiu iha estrada parte Kuluhun. Napoleão Xavier, Clementino Maia, GMN.